Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au endang baka selama penatai aku merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang sigi disedia ke aku ba channel tu. Nyadi taja penyau laun aku ngenatai ke cherita keterubah tang tu nyau datai ba cherita kedua ba channel tu. Aku arap ke ulih mega ngenatai cherita kedua ba Dian Dindang channel agi ngambi kena timpang. Nyadi enggau naka ulih meh merindang kita ngambi ke murang rekat duduk ba ruai aku dia. Pia deka anak ati aku berunding. Nyadi ngambi kitai enda mayuh enda muai peluang kena aku becherita nyadi aku ka belabuh nampung ke kita cherita Damu ba tusun ke-11. Nyadi tusun ke-10 cherita Surang tu leka ka aku naka sida ke baru udah nurun bemalam ba rantau jalai nyadi dia tuai rumah Ipan bisi ka nguji meda duko damu iya kena kala disintak iya nya. Laban sekumang sida ke bejalai endang sigi siti duku ke siti nya belama sintak. Nyadi duku iya ke mit da peda iya sarung tangkin manah enda ga pendiau da peda tang enda kala da sintak. Enda nemu nama tuju seorang ngemai duku ngemit nya laban sarung nya mit da peda deh. Isi iya ke mesai daun lalang nya. Nya kebuah iya enda puas ati. Ka meda nya sekali utai ke nyadi nyau beguntul bekilat nital ke bemunyi. Lalu dipesan Surang enda dasuh nyintak duku dia sengapa. Anti sema munsuh nyu enda alah nya baru duku nya tau dibantai. Pia deh ko. Surang bejako enggau tuai rumah Ipan. Nyadi meda baka nya nya baru tuai rumah Ipan bisi belabuh bisi pengarap ngagai Surang. Nyadi kenu ko cherita Surang tu lemau enda ga mantai ke pengering. Tawas ari siti sida iya berengkah nurun bejalai baru. Kenu ko. Nyadi maya sida iya ke bejalai nya tadi endang baka ke ngelama tu surang laban dasuh ke nyadi pematak kayau endang dasuh dulu belama ditangkan ke tuai rumah Ipan orang ke nunjuk ke jalai kini ketunga sida iya patut mulau patut ngayau ni bagi rumah munsuh ke ka bai alah ke Raja berani kitai Iban ke datai ari menua kitai ke sepiak kitu. Pia deh. Laban sida ari sepiak nyin aja enda talah ke orang nya, kering bansa orang nya deh. No. Nyadi tak bejalai meh sida iya sehari hari kenu ko nadai ngira lelak orang tu. Empa peneka bebalas ke orang ke udah ngachau rumah. Lelak jauh bejalai tuju meh. Ti aku enda ku ka. Nganti aja meh ku derumah dia. Ti datai laban enda datai enda, enda ku ka ngelelak diri jalai nuju menua. Tang nya udah kereja sida tu kelia. Deh ketawa ku orang deh enti ne enda ngayau. Asuh orang ngena utai bini dek dek. Pama dek enda mindah kumbai orang baka batu tungko. Dini deka deh. Nya orang kelia. Nyo nama deh tak. Kira nyu semak ka ngetu sida tu kenu ko cherita. Dia meh sida iya tak ninga utai tak beduru datai ari atas. Endur sida iya ke nyu semak ka ngetu. Enti nitih ke nyu udah begaga kelangkau maya tu. Tang sekali tu sida iya engka empai temu ke endur ke manah endur ngetu tang utai ke nyelai tak beduru. Utai datai ari atas. Nadai endang malat nya. Malik sida iya ngagai utai ke beduru. Laban Surang enggau Tuai Rumah Ipan ke dulu orang bukai bisi ngempat lima depa da belakang seduai nya. Kenu ko orang bela malik kin magang agi ulih dedinga da peda agi. Peda tak baka tunggul utai ke bebelat ari atas enta ari nadai enda ngemesai nya. Nya nama deh kenu ko cherita sekali meh utai nya tak bebelat nuju Surang kia. Surang palung ke chek kenu ko cherita peda utai nya tadi lalu ngetu belat lalu ka nikal ngagai tuai rumah Ipan iya ke dangkan laban Surang tu ke ngechit tadi. Utai ke bebelat nya iya ke ari atas tak indu jugam nadai enda ngemesai mangah amat laban ke bisi enggau anak-anak deh. Kenu ko nya, dia meh tuai rumah Ipan enda enda tetumbuk ke sangkuh iya kia laban jugam nya tak besai eh. Nadai enda ngemesai-mesai nya. Nyadi iya pan nyau nadai runding tak ngira ka rari. Sekali kenu ko cherita meda iya tak ka lari tadi surang lalu ngechek kia laban jugam nya ka nikal ngagai Ipan deh. Enda jugau ga surang tadi iya nyilat nya kumbai batang kayu ke bebelat ne nya iya nyilat. Kenu ko surang lalu ngechit ngagai jugam nya baru meda jugam nya teka ngelaban tuai rumah Ipan. Kita nemu iko jugam ukai nya panjai deh tang kechit meh surang tadi tetangkap iya jugam nya ba iko. Terayun ke surang. Jugam nya ari endur nya tadi. Tak terengkah tanah berai din. Peda Jugam nyu kual-kual kenu ko kaki iya tadi deh nyu kual-kual ka mansut kediri. Bisi setengah tubuh Jugam nya tama ngagai tanah ditikau ke Surang nya tadi. Malik sida ngagai Jugam peda ke kual tuai rumah Ipan iya ke nangkan Surang. Eh nangkan Surang ka amat. Nangkan Damu. Iya nya ditikau ke Damu deh. Jugam nya tadi. Kenu ko cherita nyu tepelut leka mata enda tepansut ke jako. Tuai rumah Ipan meda laban Damu amat tegal sereta kering nadai kala meda mensia udah nega ngering tu iya ke agi nembiak baka nya. Pia deh ko. Tuai rumah Ipan nyadi enda entu ngayahka peluang ne Damu tu tadi. Udah jugam nya ke nyu kual-kual tubuh bisi setengah tama tanah. Iya pun kechit kin lalu ngerejang ke sangkuh iya ari burit jugam tadi. Nyu baka ke tusuk jugam nya udah nya. Nya baru Damu ngedal ke nya. Jugam udah nadai daya kenu ko mati jugam tadi. Nyadi. Sida ke ngetu dia lemai nya nadai nyumpit agi. Jugam nya chukup besai udah chukup ke dempa sida iya. Kenu ko nadai ibuh nyumpit agi nya meh diintu sida dia. Nyo nama deh anak jugam nya tadi enda temu kini ke tunga meh nyu ruap-ruap ngapa ngerari kediri. Nadai gia mansang ngagai indu nya kia. Kenu ko nyadi sida iya lalu begaga ke langkau dia. Udah begaga ke langkau iya ke nunu jugam nunu jugam. Iya melemai sida iya makai udah sida tembu makai. Kenu ko cherita. Dia mesida iya lalu bisi ninga nyawa anak jugam nya tadi. Tak enda nemu kitai bekeni ko nyawa anak jugam iya ke kira baka ngiga indai iya. Kenu ko dedinga sida iya. Nyadi sida iya bela angkat magang laban hari ke malam. Api Endang udah didup ke mau endang mau hari siang hari nya. Nyadi lama agi semak agi lama agi semak agi munyi nyawa anak jugam nya tadi. Sida tu empai nyengala tinduk endar tu laban ke agi tumu ke nya. Nyadi nyu kepuas kenu ko dia baru sida iya meda. Jugam ke besai siku da begulai enggau anak tadi. Tang usai ke api iya ke didup ke sida nya. Ooh enda nemu ke usai api dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya lalu nguji ke engka iya ke dia meh laban ke meda utai ke mesai nya jugam besai besai agi. Ari iya ke ditikau ke damu nya tadi. Kenu ko bela nikau ke sangkuh sida iya ngagai jugam nya no. Nyadi tak nadai dasai jugam sangkuh sida ke bukai nya. Baka kena masuk angka enda balat kini. Mati meh kitai enti beketo. Pia deh ko sida ngelaban jugam tu. Anang kebuah ka nganyuh duko. Pama iya mesai nya enda ulih deh. Enda ulih tumbuk enggau sangkuh. Meda baka nya. Tang kechit paru meh damu nya tadi. Tang nembuak sangkuh iya ngagai utai ke burak ba rekung jugam. Laban jugam nya tang niri kediri ka ngelaban tampak amat. Nya aja ke lemi ba tubuh jugam enti deh nguji ba bukai kebal magang nya liat. Seterum pun kadang enda ulih masuk. Tang enti deh nyelinting ngagai ke burak ba rekung iya nya. Aa nya abi iya nya. Betul amat ditumbuk tudah damu lalu ngena nya baka ke tusuk ke jugam tadi. Nyu dua iko jugam dia mati. Kenu ko anak jugam nya lari baru nadai ditemu sida iya agi. Nyadi nadai meh sida tusah laban dua iko jugam kira laki bini nya. Udah mati. Sigi jai jelu tu. Iya nemu ka ngipa deh enti anak nya udah tangkap deh dia. Lebih agi enti siko udah mati iya kino beketo deh. Bini laki iya mesti ka datai kia ngiga amat enti ba tu kitai manding iya. Sigi nitih kia. Kenu ko nyo malam nya kenu ko cherita sida dia tadi. Jenak meh tinduk laban kira dua iko melaki bini jugam udah nadai agi meh nya nadai utai ngachau enti agi siko aja iya beranak pia endang amat takut. Nyadi tinduk sida malam nya dia medamu bemimpi baru betemu enggau Kumang. Nah damu. Nya. Keterubah kena aku madah ke sida iya laban sida tu mayuh enda enda arap ke dek. Empai bisi pengarap ke dek. Baru ka tuai rumah ipan aja bisi pengarap ngagai dek. Nya kebuah aku nganjung jugam nya ngambi ke sida iya meda bekeni ko. Dek ngelaban jugam nya. Pia deh ko Kumang, nyadi udah tu enda enda bisi meh sida iya arap ke dek. Pia deh ko Kumang bejako enggau Damu tadi. Nyadi dani Damu tuchum aja iya. Parai laban tu. Pia deh ko Damu. Nyu kena iya madah ke orang aku tu ketegal kering. Pia deh ko. Damu tadi tak taja pia iya enda bemunyi laban iya nemu reti nya pama sida Kumang nya bisi nganyung utai baka nya sigi bisi enggau iya belama meh nya nulung ngemata ke iya. Nyadi hari siti kenu ko sida iya dani nya meh sida iya ngenang amat kering meh damu tu taja iya tu agi nembiak pengering iya ukai baka pengering nembiak patut. Rita Igat Damu tu tak nadai enda nemu menua. Sampai ke debai unggal tuai rumah Apung datai ba kitai ditu. Nyadi terubah suba nadai meh pechaya ke iya. Tu udah meda laban iya amat tau enda dikarap. Tang tu belaban enggau jelu ukai belaban enggau munsuh. Ni akal runding iya ngelaban munsuh nya empai dipeda. Iya munsuh ukai baka ngelaban jelu, orang nyin pan bisi runding, bisi pikir sereta bisi penemu. Mayuh chara kena orang ngelaban kitai. Pia deh ko. Tuai rumah Ipan ga berunding dalam ati iya. Enti iya ke kering aja, enti iya ka telih. Nadai penyadi ga laban munsuh enti munsuh nya pandai bisi penemu akal. Pia deh ko runding. Laban sida empai meda. Damu tu ka telih tauka enggai deh. Nyadi ke bendar iya damu tu endang sigi amat enggai telih damu tu. Tuai rumah Ipan tu ke empai meda orang bukai udah pan orang ke enggau sida ngayau rumah Ipan enggau rumah Kubai tu orang ke empai meda. Kenu ko nyadi taja baka nya sida iya bisi pengarap ke penegal damu. Nyadi sida iya pan bejalai baru. Nyadi ngambi ke jampat ge cherita tu. Kitai nyu ngenang sida iya ngenataika diri ba menua munsuh. Nyadi datai ba menua munsuh laban tuai rumah Ipan tu endang selalu bekayau enggau munsuh nya kin kitu kenu ko cherita. Sida iya endang selalu kadang-kadang sida iya ngayau kin kadang-kadang munsuh ngayau ngagai sida iya. Ari nya iya nemu dini endur munsuh ke ka dalah sida tu. Ukai te sengapa ga sida tu suba. Nyadi tuai rumah Ipan lalu bejako umbas kitai ngetu ditu. Laban enda jauh ari tu uhh bisi rumah munsuh ke dalah kami suba. Tang enda nemu sida nya agi dia tauka enda diatu. Tang enti sida bisi dia nyau semak tu. Tang enti sida nadai pajak kitai bejalai ke dalam kin agi pia deka tuai rumah Ipan nyadi sida iya lalu dibai tuai rumah Ipan ngetu. Ba nya ngaga langkau pemasuh dia meh nya. Enda jauh deh. Nyadi kenu ko cherita iya ke endur sida tu ngetu iya nya rumah iya ke kala dalah ke sida iya suba. Nyadi tuai rumah Ipan lalu ngemai ngetu dia. Iya pan berunding ka ngemai damu ngabas pengerapit rumah munsuh malam nya. Enda iya ngemai orang bukai. Tuai rumah Kubai penda nebai iya. Damu bai iya. Laban iya udah meda pengering enggau penegau damu, tang iya empai meda ka telih kena damu tu. Nya ke empai peda iya. Ari nya kenu ko damu debai iya. Laban dikira iya damu endang sigi lanchat. Ari nya iya nadai penangi ngemai damu. Agi ga iya nemu utai ke ba rumah dia. Nyadi malam hari seduai iya sama bejalai ke iya. Kenu ko nyo nama deh datai seduai derumah. Amat betul bai sida tu endang nitih ke patut hari malam. Debai tu rumah Ipan nya. Seduai iya damu meresa pengerapit rumah munsuh dia. Kenu ko cherita, rumah munsuh iya ke iya ke dabas sida tu rapit amat. Apu. Pia deh ko tuai rumah Ipan bejaku enggau damu. Rapit munsuh rumah munsuh tu enti beketu. Dulu suba maya kami kitu nadai tu beketu deh. Tu, pama agi tu, nyur tambah sida iya. Kuta sida tu, ni menjalai masuk. Iya ga kuta tu tinggi, iya nya tak kayu segala magang-magang. Pia deh ko tuai rumah Ipan bejaku enggau Damu. Enti beketu, pedih endar kitai ka ngerumpang kuta tu. Nyadi ba mua kuta da pelaba ka aku, iya enda siku dua orang dia. Pia deh ko. Tuai rumah Ipan ne nya meri kami tu kadang-kadang tang ngerari kediri nyu pansut sida ari mua kuta baru kami ulih ngelaban laban orang ditu endang sigi temu tegal kering. Nyadi sekali tu kuta tu nyudah tambah enda baka suba. Angka sida nyu takut nya. Nya kebuah nya tambah ke baru. Pia deh ko. Tuai rumah Ipan enti beketu. Enda aku nemu berunding bekeni ko jalai kitai ka ngalah tu legi. Pia deh ko iya bejako enggau Damu. Nyadi Damu kenu ko cherita enda bemunyi ninga utai ke disebut tuai rumah Ipan aja. Nyadi iya menyudah tuai rumah Ipan bejako Damu lalu nanya iya. Bah aya. Kati peda dek udah tu puas ati dek. Enti dek puas ati mulai kediri ngagai bala tu akin ngambi ke bela nemu angka sida bisi runding. Pia dek ku Damu. Mupuk ati tuai rumah Ipan tusah baru laban ka nanya ke runding ari orang nyin ngalah nya. Iya tadi ka nemu penemu Damu bekeni ku ngalah ke nya. Tang iya Damu nyebut ka nanya ke runding orang din laban kuta orang nya rapit. Nyadi seduai iya pulai peda tak lembau pendiau tuai rumah Ipan. Utai ke dalam pala tuai rumah Ipan dia enti munsuh tu enda alah tauka tu. Bala kitai tu mayuh mati laban munsuh tu ila. Tembu meh kami ke ba Kanyau tu. Dulang sida nyekin. Nyadi enti bala pengayau ari sepiak nyin bala sida damu agi mayuh enggau ditu. Engka baik agi bisi enggau betulung. Enti kengka kami nya aja ke tinggal nama meh penyadi. Tang enti tu mujur dalah ke angka sida nemu jera, pia deko runding tuai rumah Ipan. Kenu ko nyadi pemulai seduai ke ngabas pengerapit rumah munsuh, tuai rumah Ipan tak selalu tegenung ingat ke utai nya meh. Laban sida damu tu ukai nya selama-lama ke dia deh udah ngayau tu. Sema nya enda alah pen sida damu mulai kediri meh. Nya utai ke dirunding iya. Nyadi iya perlu duduk. Enda nyembai damu agi. Nyadi selama tu tak berapat enggau damu iya. Tang sekali tu iya tak nuduk kediri ngimbai tuai rumah kubai. Nyadi orang dia nanya meh. Mayuh meh bala orang ke ari sepiak tu iya ke enggau raban-raban sida damu deh nanya bekeni ko pengerapit rumah munsuh. Enda disaut rumah Ipan. Tang iya nyau baka ke berandau mit nyawa baka kitai ke betusi bisi utai ke dilalai bejaku enggau tuai rumah kubai. Nyadi ba runding seduai iya mati kitai tu. Ti sema rumah tu enda ulih laban enda ulih alah kitai. Kitai ke diau ba Kanyau tu sigi tembu dulang orang tu. Pia deh ko tuai rumah Ipan bejaku enggau kubai. Laban utai ke dipeda rumah sida nya tak rapit amat. Enda nemu bekeni ku jalai ka niki ke iya. Ditanya aku orang ke nulung kitai, orang ke dikarap peda kitai amat tegal nya kering. Iya pen ka ngulihka runding kitai meda kuta nya rapit. Bah bekeni ku kitai berunding. Pia deh ko tuai rumah Ipan bejaku enggau tuai rumah Kubai. Nyadi. Bala sida Lunyai, bala sida Igang kenu ko cherita enggau bala orang ke datai ari sepiak tu meh ke mantu sida nya kia. Meda seduai nya tak baka ke berandau mit-mit betusi deh. Dia sida lalu nanya, Bah unggal, kati baka utai ke dipeda seduai deh tadi deh? Bekeni gaya nya? Pia deh ku orang ai enda nemu orang ka nanya laban enda entu bejaku damu nya. Ninga ke utai ke disusi tuai rumah Ipan aja. Nyadi eh nyin nanya Igat damu iya nemu agi iya meda utai ke baka nya. Iya ga teleba aku tu tak tuai buban bulu pala aja pia deh ko tuai rumah Ipan. Nyadi Igat damu nyin angka iya bisi runding. Pia deh ko nyadi sida iya parlu nanya damu bah Igat. Tak lain saut unggal tuai rumah Ipan nya bekeni ku gaya utai ke dabas seduai deh bisi jalai ulih gaya da peda. Pia deh ko sida iya nanya tudah damu. Eii anti nitih ke da peda mata aku endang rapit amat nya kuta nya. Enda nemu peda aya tuai rumah Ipan nyadi enti kitai ita kayang-kayang enda entu ulih tiki kuta nya. Enda entu ulih tengah tinggi kuta. Tak kayu segala magang nadai kayu mit-mit. Pia deh ko Damu, Apu pia pama orang dia enti baka nya deh. Baka ni ku kitai ngalih ke nya ga. Pia deh ko sida iya. Nya meh ka nguna runding bala kita mayuh tu. Angka kita nemu agi rumah ke rapit kuta ke tinggi. Angka kita bisi chara ke mudah kena kitai. Pia deh ko sida iya. Eh nadai nemu chara bukai ga. Dik udah ngabas kin. Dik ke dikarap. Dik meh ngerumpang kitai dulu kuta ngiga kitai jalai. Laban enda sigi ngandal ke dik ga. Pia deh ko sida iya. Nyadi ne pia ko dik unggal Tor Mai Pan. Pia deh ko bala ke bukai. Amat meh munyi ko kita nya. Ngai nyadi ga kami tu sigi nadai pengarap. Nya kebuah kami ngangau kita minta tulung. Nyadi kita datai kita meh berunding ke nyaup kami ditu enggau naka ulih. Pia deh ko Tuai Rumah Ipan amat ensuruk kediri. Tang reti jako iya nya dalam amat. Nyadi Igang kenu ko cherita enda munyi laban iya semina manggai kuta nya ngagai Damu meh. Iya pan taja pa Damu nya anak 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 baru iya meh nya ukai anak baru reti nyebut nya anak ti puang enggau laki dulu suba kenu ko cherita ta iya enda jai enggau Damu iya. Tang iya nyerahka utai nya ngagai Damu. Sida ke ari rumah nya, Rumah Lunyai, endang bisi pengarap ngagai Damu. Nemu Igat mutal ke utai nya lagi. Pia deh ko Igang bejaku kediri dalam ati iya. Tang iya enda nyebut ngagai orang. Nama sida tak enda ngelala Igat nya. Nama sida tu enda meda utai ke udah dilaban iya. Ukai nya ngerapit nya kuta ulih meh. Pia deh ko ati Igang bejako kediri empu. Kenu ko nya nama deh chukup maya peda siku nadai meh ka dulu angkat tuai rumah Ipan pan nadai meh madah maya nya udah chukup endur ngalah ke rumah. Kenu ko laban ka nganti runding ari bala ke bukai angka bisi penemu kena ngalah ngalah ke rumah nya. Nyadi iya taja peyam ke batang ngempu kayau iya enggai ngepun ke nya dulu laban meda rumah nya ukai baka ke dalah sida dulu suba. Bangat rapit. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Iya lalu enda ngangkat diri ngichak ke bekeni meh gaya damu nya legi. Ka enda nya angkat dulu orang ke dikarap kitai. Pia deka ati tuan rumah Ipan. Tang empai entu bangat lama meda sida nya enda angkat tuan rumah Ipan pe baru berunding damu perlu angkat. Angkat damu nya tadi kenu ko cherita dia mia lalu bejaku bah umbas maya diatu nadai utai da enti kitai agi nyadi enti kelimpah hari tu nyu laun agi nyu tawas hari pia ku damu nyadi maya diatu meh kitai mupuk ngalah ke rumah munsuh pia deh ko damu bejaku enggau sida nya tadi. Nyadi damu ka damu tu deh dulu ka. Tang lebuh maya damu ke ngangkat kediri nya tadi bala iya ke endang sigi ka ditulung sida iya tuai rumah kumbai enggau tuai rumah ipan enda angkat. Bedau angkat. Nyadi meda sida nya bedau angkat enggai ga tudah damu tak luba-luba laban Orang ke sigi batang empu munsuh enda angkat. Nyo da enti tudah damu kira ambih insap iya sebatang kenu ko endul iya nganti sida nya angkat tadi. Enda meh sida tu rumah ipar angkat. Pu lapa deh nama kita tak enda angkat. Pia deh ko damu bejaku ngan sida iya. Meda sida enda angkat damu kenu ko cherita ari nyu majak terang seterang ari dini hari enta deh beranti laban tuai rumah ipan empai tulih ke runding damu penadai mega nyebut runding bekeni ka tama nama kediri ngagai kuta orang nya kin. Pia deh ko nya. Nya nama deh meda bekenya. Ari nyu kerebak tawas. Sida enda angkat. Bah. Lapa kita deh nama kita tu enda nyadi pia. Enti kita enda nyadi awak ke aku aja ke. Pia deh ku Damu. Enggai nyadi kitai udah ngenatai kediri kitu. Nyu mantul ari rumah ka ka magang-magang. Pia deh ku Damu. Nyadi ninga Damu ke munyi nya. Mupuk meh sida iya. Orang ke ari rumah Lunyai. Orang ke endang sigi datai mantu kiya rumah Apung kenu ku cherita bela angkat magang-magang. Nyadi meda orang nya angkat nyu malu tuai rumah Ipan laban tu kayau iya. Kayau seduai tuai rumah Kubai seduai lalu angkat aram unggal. Malu enda kitai ngempu kayau tak ngenudi kediri nitihka damu tuah. Pia deh ko tuai rumah Ipan. Nyadi ka lemau-lemau menya tadi. Enda nemu nya alah tau kena ari ga nyau tawas. Ku jaku ka nyelinting maya ke betul sida iya laban kira ka enda nyadi deh. Damu ke nadai nyebut ke sida iya bekeni gaya ka ngalah ke rumah orang nya. Kenu ko nadai nyebut Damu. Uji tak becherita ngambi sida nya senang ati ninga. Enda orang nganti beketo. Damu enda enda madah. Nya nama deh tak bejalai bedamu dulu kenu ko laban udah temu munsuh rumah munsuh iya temajak ke pejalai iya. Nyadi bala rumah Ipan enggau rumah Kubai lalu nangkan Damu tang laban pejalai Damu endang sigi amat laju tegal kenu ko dia medamu tu laban ke dulu ari ke nyau udah tawas tak enda baka laban orang bukai laban Damu tak ngechit Damu kenu ko cherita ari tengah laman terus tengkah tanju din. Datai tanyu Damu tadi lalu ngusai pengusai mantap orang ke baru angkat ari bilik deh. Orang ke angkat ari bilik duduk deruai dini bisi ngadang deh. Lalu tepak Damu dia. Nya nyu bekedarup aja utai sebelah ruai. Nya baru orang ke ari bilik nemu orang ke bisi bebunuh ba ruai. Rumah nya umbas iya pemanjai. Kenu ko ari nya, nya baru. Sida ke ba rumah nya lalu begau. Umbas iya pemanjai rumah orang nya. Iya ga rapit. Nya bepantap meh sida dia tak nadai ngetu. Ngelaban damu siko aja. Nyadi leka kitai dulu damu ke bepantap enggau orang ke ba ruai dia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah Ipan iya ke nitih ke damu tadi laban damu tu tak pejalai laju. Sida iya nyu udah datai ba tengah laman rumah munsuh tak nadai meda orang begau sebelah tengah laman. Kuta munsuh pan agi segenda manah nadai bisi terumpang. Kenu ko nyadi sida iya ngumbai damu nya ngelari kediri ke bukai tadi. Enda niki enda ngelaban munsuh dia pia deh. Laban utai ke ba rumah kuta udah kalu rapit tinggi baka nya. Enda sida nemu orang ke bisi bepantap ba ruai din. Nadai temu sida iya. Kuta ke rapit tinggi. Nyadi utai ke nyu bekedanya deruai din kenu ko cherita nya kumbai sida iya orang ke ba rumah nya dani laban rumah nya ke panjai endang sigi chapuh ke nya munyi pia laban kebuah pia mayuh utai ke munyi bekedanya aja tang nyu kepuas sida iya ke semak semak nya baru sida iya ninga orang ke beteriak rari enggau panjung-panjung madah ke munsuh. Nya baru sida nemu damu tu udah bisi derumah din. Berunding sida iya. Kenu ko amat pama, enti nya amat damu niki kin enti nya ukai orang bukai ngalah ke rumah pia ko tuai rumah Ipan amat antu nembiak tu. Pia ko nyadi kenu ko cherita bala sida tuai rumah Ipan berunding magang. Kumbai sida damu ke sapa iya ke udah niki ke rumah tang jam kitai pe ngemai aku berunding iya nyadi peninga au cherita damu ba tusun ke 11 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 12 dinga kitai baru ba maya ka datai nyadi minta kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku. Ngagai kita sekali tu. Nya aja. Terima kasih peninga.